Kgotsong, ka lebitso ke Itumeleng Tladi. Monana re tlo ithuta programming re sebedisa puo ena ya bo rona ya Sesotho. Mabaka a hore re ithute ka Sesotho ke hore nakong eo ke ne ntse ke qala ho ithuta programming ha ke fihla university. Ke ile ka hlokomela hore dintho tsena ha di nhlole hobane ke sa utlwisisi programming, ke hobane jwale kgwa senana se a nduba. Jwale ke la ka nahana hore hai khona bana ba heso be leng hore ke bona ba tlo ithuta ba fihlang university lemong sena, kapo ba se ile ba fihla banna ba sokola lemong tsa ho feta. Ke re ba hlalosetse hore na hantlentle ho bua ka eng ha o bua ka programming, hobane ha o sa utlwisisa qalong ho ba thata ho ya pele. Ha o utlwisitse qalong atjhe le ka sekgowa o se ka e etsa, hobane e ntse tshwana le thuto ena ya dipalo fela. Programming ha ya fapana haholo. So batho be leng hore ba tla fumana meputso haholoholo ho program ena ke etsang, ho thuto ena ke etsang, ke be leng hore ha ba tsebe programming, ba qala ho fihla university kapa se ntse ba e tseba hanyenyana, empa hona le ntho tse ba sa di utlwisisang. Jwale programming ena ba bang le a bona ha le sheba computer ena ya ka, ke ntho e re bitsang Linux operating system ene ke e sebedisang, Ubuntu. Ba bang ba ka sebedisa operating system e bitswang Windows, ba bang ba ka sebedisa Mac OS. So ha hona bothata, e nngwe le nngwe e sebedisang e tla nne e sebetse. Windows e shebahala tjena, haebang re bula Windows 10, ha bona ya tla bula dinepe fela. Windows ke ena e tjena e tlwaelehileng. Na le Mac OS, ntho tsa Mac OS ntse di batla di tshwanela le tsa Linux. Ena e tjenana, enana e se sebediswa marangrang tjena ke yona Catalina. Mac OS, and then re na le Linux e ke e sebedisang version ya Linux ke bitswang Ubuntu, ke yona ene le bonang. So ho latela hore na o sebedisa efeng, o tla tlameha ho installa dintho tse bitswang di-IDEs. So mona ka ha o tlo ithuta thuto ya C++, re tla search mona ho Google, re re IDEs tsa C++. Re shebe enana, 13 best IDEs for C and C++. O ka ikgethela e nngwe le nngwe e sebetsang o tla e sebedisa. Tla sebetsa Eclipse, ke e sebedisitse haholo, e hantle haholo. Codeblocks le yona ke e sebedisitse haholo ha ntse ke qala qalong ho ithuta programming. Ena ke se sebedise Visual Studio Code, ke e sebedisa haholo ha jwale. CodeLight le yona nkile ka e sebedisa nyana. NetBeans le yona ke e sebedisa haholo, e sebediswa haholo le di-university. Qt Creator nkile ka e sebedisa, Sublime Text ntse ke e sebedisa. Dev C++ le yona nkile ka e sebedisa. C++ Builder, Anjuta, CLion, MonoDevelop, kaofela. Hona le tse ding tse sebedisang ha bobebe ho feta tse ding, empa tjhe, ke tla fana ka di-link tsa moo e bang o sokola ho di download le ho di install. O tla kgonang ho sheba hona o installa efeng, empa ha ba so install-etse e nngwe le nngwe ha hona bothata, hobane program ha so e ngola ho so tshwana fela, hona ho sebedisa IDE efeng ha o tshwane. IDE ena e emetse Integrated Development Environment. So wa bona ya Eclipse hothwe o ka e sebedisa ho Windows, ho Linux le ho Mac OS. Le yona ena Codeblocks o ka e sebedisa monono. Ena hothwe multi-platform support le yona
le yone ena o ka e kenya macOS, Windows le Linux, Visual Studio Code ke open source. Open source e bolela fela hore ke mahala, and then ke tsena kaofela, that means kaofela. So ha re fihlile mothating ona, tjhe re bona re tlo ithuta C++. Re shebe fela ka sheba syllabus ya kolo se seng le se seng. Tjena ya MIT e tle re bona hore na ntho tse re tlo ithuta tsona ke difeng. Kutlwisiso, basic programming, di-data type, di-array, di-string, di-pointer. Empa tjhe, le ske la tshwenyeha, re tla di etsa ka bonngwe. Ho tloha qalong ho fihlella qetellong. Ntse re sheba hore na tsa bohlokwa ke difeng, jwalo ka ha le thutong ya dipalo o tseba hore ha o ka tseba ho kopanya le ho tlosa, le ho multiplya le ho divide le dinomoro from noto to robong, o sontso o le motjheng. Dipalo di fella hona mono, tse ding se ntse o sokodisa fela. Ha o tseba fela hore na matshwao a sebetsa jwang. Ha o itsebela fela na matshwao ana a sebetsa jwang, ho kopanya le ho tlosa le ho multiply le ho divide. O tseba le nomoro tse noto ho fihlella robong, atjhe, thuto ya dipalo wa e tseba. So le programming, thuto ya programming e fela jwalo ka dipalo. So ho ena ya programming re tlo ithuta tsa motheo tsa ho programmer. Ho na le dintho tse bitswang ka hore ke di-variable. Re tlameha ho fumana mantswe a Sesotho bakeng sa dintho tsena. Hona le ntho tse bitswang di-function, hona le ntho tse bitswang di-library, hona le ntho tse bitswang di-comment, hona le ntho tse bitswang di-operator, hona le ntho tse bitswang di-data type, mefuta ha dintho tse re sebedisang. Ha o ka tseba hore ke dintho tse nyenyana fela, ka function e le nngwe, variable e le nngwe, library e le nngwe, ho ngola comment ha nngwe, operator e le nngwe, data type e le nngwe. Ho tloha mono ho tswela pele se le lenyane fela, ha o sana le bothata bo bokalo. Ke a leboha. E reng thutong e latelang re tle re qale re shebeng program ya rona ya pele, empa pele ho moo ke tla bontsha hore na ho Ubuntu Linux mona di-IDE re di installer jwang bakeng sa ba sa sebediseng yona. Ke tla romela di-link hore na le ka fumana thuso jwang ya ho di installa. Ke a leboha. Ha ho be monate bana beso.